Temel evine yalan söylenince bip diye öten robottan bir tane almış. Akşam oğlu eve geç gelince Temel sormuş, "Ula neredesin bu saate kadar?" Oğlu cevap vermiş, "Okuldaydım baba, kütüphanede ders çalışıyordum." Robot hemen atılmış, bip. Oğlu mahcup bir şekilde, "Tamam baba, arkadaşın evinde film izliyorduk." demiş. Temel sormuş, "Ne filmi izlediniz?" Oğlu, "Belgesel izledik." demiş. Robot yine, bip. Oğlu pes etmiş, "Korku filmi izledik baba." Temel sinirlenmiş, bağırmaya başlamış, "Ula utanmıyor musun? Ben senin yaşındayken sinemanın önünden bile geçmezdim, hep ders çalışırdım, babama bir gün olsun yalan söylemezdim." O sırada robot öyle bir bip sesi çıkarmış ki evin camları titremiş. Fadime içeriden gülerek çıkmış ve Temel'e bakıp demiş ki, Temel, ne kızıyorsun çocuğa, ne de olsa senin oğlun." Ve robot son noktayı koymuş,